Jangan pada di sini apa? Ini kan lagi nyapu. Tuh, ngebala dah orang punya pikiran dah tua-tua gitu dah. Nah, ngebala baik bisanya ya. Ini lagi sama deh. Ngebala baik bisanya padaan heran banget orang lagi bebenah juga. Ngebala baik bisanya kalau kesini orang lagi nyapu juga. Ya. Tuh, sekarang sapuin. Cepetan sapuin, yang bersih. Sapuin. Saya mah duduk. Cepetan sapuin. Ngebala baik bisanya. Sapuin yang bersih. Sapuin buruan. Tidak benar nyapunya. Mau punya gini beokan emang. Ada minyak jadi. Assalamualaikum. Dek, mana? Gua baru ngapa? Ngono lagi berantem ya sama emak. Biasa. Lu pada main di sini lo? Iya. Takut tuh ngomel aja. Abang lu mana tuh lagi? Pergi. Mau kemana? Kamu lagi marah-marah bae lu. Ya. Bang, abang. Ya, kasih lu. Ya, lu nih gua nih. Ya, lah bagaimana bang? Kita nanya kita bagaimana kok? Tanya nombok lu. Lu mah, kita dulu. Ah, macam macam lu. Eh, bang. Abang ngapa dibanting? Mbak, mau kemana, Mbak? Tuh, Bantuin lah. Mbak, Tinggal gua semplek deh Ntar, kita bareng. Bareng, bareng. Baju gua kotor. Susul ya. Mana? Lah ikutin ono. Gitu, Erni. Buat kau dia. Oh, nah. Gara-gara dia mau. Erni, udah ntar dah. mana Bapak apa gimana? Ya ntar kita kejar bareng-bareng sini dulu. Ntar emak nyariin. Yuk ngomong dulu mama, yuk kita. Tadi berantem lagi bae. Yuk kita ikutin mau apa mau. Kita udah ngomong lu sama lu kita. Ngomong lu sama lu. Nah, ikutin, Be. Kalau jadi aki-aki sih adat doang sebakul, udah punya utang gue dibanting. Ah, nggak salin. Bilang sama lo. Yuk bocah, Milo. Mana tuh lagi? Abang lo. Sono yo udah. Ini sini. Aki adatnya gede bener. Tahu ini. Buruan lah, buru jauh babak lu. Ini ngajak-ngajak orang madu. Mana nih dia? Ngomong kali. Mana dia? No, no, no. No, Bapak, no. Kejar, kejar, kejar. Kenapa lu ngikutin gua? Bang, duit saya, Bang. Ya Allah, abang mah ya. Ya, ini bocah. Bener-bener. Bener dah. Eh bocah. Apa? Apa? Ceburkan sama bapak lu. Hah? Ceburkan. Ceburin. Salah bapaknya. Lu kabur. Ya, elah. Apa, Dek? Ceburkan dia lu mah. Sendal, sendal, sendal. Gawat, Dek. Kenapa, Dek? Tega banget, Dek. Ampun dah. Yuk kita kejar lagi, yuk. Eh, tungguin. Masuk dulu ya. Abang mana sih emang? Aku agak mandi baru. Aduh, laki kenapa juga Duit gua. buat kuliah ini. Mana nih aki-aki? Buset gua. Eh, ini ponakan lu. Ponakan dulu sendiri. Dukung. Maka jadi lu yang pembelot lu yang mana? Nih, tuntun abang lu. Tang buru hilang. Gendong gendong. Kemana perginya nih aki-aki? Hilang lah, Kak. Gasik amat. Kemana itu Baba perginya? Sudah hilang lagi baik. Lu tungguin sini. Tungguin sini ya. Gua cariin pengen tahu. Ampun banget aki-aki ya. Udah nyampe itu, Tong. Nah, iya itu. Babanya mana? Udah ketemu orang ya. Ada kopiahnya doang. Mana orangnya? Itu kopiahnya. Babanya mana itu? Buset, itu. Dalam menyerang. Gobek ada angin. Makan tuh kuning-kuningan gua. Bang. Kenapa sih lu ngejar-ngejar gua, Bang? Banget-banget amat sih. Lu yang banget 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 nah. Oh, gua pengen berak kalau kejar-kejar. Duit gua ntar gua bayar lu. Eh, enggak, dimin. Iya sama aku. Lu mau ngajak-ngajak gua lu. Udah. Udah. Woi, udah. Udah. Action. Ini jangan di situ apa? Kan ada lagi nyapu. Si malah ngebala ya. Tua-tua aja. Tawa lah gua. Lagi nyapu kek. Lu malah ngebala sih orang. Tahu ini Mana ini bocah ya? Oh, salah. Bocah. Ini ngapa? Bang. Ini lah. Kenapa udah ganti nih sampai? Iya. Bagaimana? Ulang. Lu baru begini. Bang, duit saya, Bang. Ya Allah, abang mah ya. Ya, bocah. Bener-bener dah. Eh, bocah. Apa? Apa? Ceburkan sama bapak lu. Hah? Ceburkan, diceburin. Salah bapaknya. Oh, kabur. Ya, elah. Apa, Dek? Ulang lagi. Udah. Syutingnya udah. Jangan lupa komen, like, dan subscribe. Jangan lupa loncengnya tring tring. Daugan. Sini dong. Sana yuk, sana yuk. Lagian, temen dia.